1, 2, 3, Kamara. Yeah. Happy New Year. Happy New Year. Hey. First Friday of the New Year, right? Happy New Year. Happy New Year. Happy birthday. Happy birthday. Woo! Happy birthday, bro. Happy birthday. Happy birthday. It's your birthday, bro. It's your birthday. It's your birthday. Horror. Okay, microphone in there. Wow. Happy birthday, DJ Debo. Thank you so much. I appreciate The toughest. I know. The bodiest. Thank you. The hottest. Thank you. The dopest. Yes. The realest. The leadiest. Thank you the so much. Mafibiest. Yes. The Thank you. toppest. The craziest. The craziest. Yes. The Ngori man. DJ Yoriamoru. Mkali noma. Noma kabisa. Nomaest. Ni mbaya. Happy Bye. birthday. Thank you so much. I appreciate. Happy New Year. Thank you so much. Ulirukisha mwaka vizuri. Vizuri kabisa. Unajua si ni watoto wa Capricorn. Ni Capricorn. I know, ni Capricorn. We Ndio January. Yeah, it's January. Ndio hivi tuko na birthday ndio wana mwaka mweru. You know na mwaka mweru. Yes. Ero utokajereria mwaka wega. I know. Twajagia na mwaka mweru na Ngai agatuhe mwaka ungi mweru. Mweru ini. Ngai akurathime muno. Amen. Birthday no yaku. Maria mothe riu tiga hau urugaga ati maria urari na mumakuhutie kindu giothe gigathi gikiambatirite. Double, triple, 10 times. Amen. We celebrate you. Yes. I, Gladys Muthoni Njoroge, celebrate you as the baddest. Amen. Thank you Ai, so much. wengine watu wajue wako hapo nyuma. Kama kunao, that is. Even your favorite DJ wetu wago Shanja Moka all the time, everywhere, all the time. Yo. DJ Debo. Oh. All the time. Juice. Happy birthday. Happy birthday. Hapana, wewe nyang'anywe. Ndio ni masisi. Amebatishwa mpaka microphone. Happy birthday. Thank you so much. Karibu sana. Asante na. Ndio arogirie mwaka wega. Wega fiu. Turugirie kure mwana wa Luna Lounge. Yes. Agitumogeithia nyuni ya mundu tagwo muteru hari. Nice. Na kejerede mugeithie muno. Na ndacoka wira ndimwendithiri mwaka mweru mwega. Thank you. Ni wina umithira irathimo nyingi. Na ndio tukuhete. Ndanora. Tukuha. Makaire. Mbele iko sawa. Tukuheta muno. Happy birthday. Wishia ni kore wega riu. Kore wega. Na thayo wa ngoro na Ngai gukwenda. We wish you all the best. Thank you so much. Well done. Yes. Na nitoka celebrate. Actually, we have a public announcement. Yes. Neithurenda. Ni ureko. Uligetwa ni kitweka. Hala. Ya katondo ni ayokire. Waroka tene we. Ona turakegeithania. This one. Ni dereva ya Kenya mpya. Happy birthday. Thank you. Yes. Akatikoru karia kainagero ndemu jama. Leo no karara. Imaka skudi. Ule wa Kenya mpya. Happy New Year. Happy New Year. No akiona, hey, have a good morning. Hey, good morning baby T. UDA. Yeah. UDA. Mare soroga nere kwa ndo cia Hurubaru. That represent mommy.
UDA. Asa ni de wa mito. Ko no ajete go the grassroots. Asa ni mitambo ni direct. Ko UDA chungo. Never. UDA Maugagate, do Maugagate, ni mari slogan yao. I don't know. Mari. I'm just representing Daigweta representing watu wote kutoka Machakos. Yeah, man. No, tika kwa t-shirt igoro. Nyi tiene ndo hapa bibi. Kagero gamiri. Ero gamorore te guto. Ndakoya. Ndikane no gitwa. Ndokoe guoko iguru. Ndokageria ona hani. Kana ugibange wira. Na nyuma na challenge yako ya moko iguru. Thank you. Kufai happy new year. Happy New Year. How are you? Kage ndira muthikireria wa Kameme. Happy New Year. Yes. Ni ukoretwo wi mwega. Ngai. Wewe ona hana atia. Ona ni energy. Na kwa kamweru. Na akinya tene. Ndata kwa wondu wangu. Tokeria tene rwandari gwatiriri. Ndehangi uko. Agikorwo ini maraina weekend ngima muthenya umwe kana makagari. No we na githe ndokiona uria wakinya tene no kinya thaa 5:30. Ni gukorwo we busy. Ni akuma Januari yoke ndie njiraga gwetwa handu. Ndukamake. Ni wetwo gwa Kameme. Karibu sana. Ona ti gwetwo ni kwirehe gwa Kameme. Ndakeri gwate kamwariganirwo. Wena DJ Dibulu muthe ni wetwo ra celebrate. Tukimwe kiugo nigetha riu tugicoke tukigwa kana kundu guku kwina biru. Uraigua atia happy birthday. Ndaigua gabiyo muthuri. Aciarwo muthi. Birthday bati tithio tubati gukugurira kindu bati gutugurira watwatwara. Atutwara. Nigumuhe form. Tukirekio nigumuhe pin. Atutwara na atutwarago. Baby top. Not yet. The Holy family. Karibu sana. Yes. Mundu gwitwo Kufanyo. Niju ni gutwira kuria warugirie mwaka ni tuwi. No guturirikania. No ni turakwendithiria mwaka mweru mwega. Kenya bende make flight mode mutikahurira. Kanya we kana silent. Enda gwikiro silent. Kana ohorie. Maigwa Kameme ngai. Maigwa Kameme. Mutikahurira. Ikirite password na nduru wahikania. Kana ni nyite go. No era mundu ni akona riri. Ni ukona andu makete ari. Ali oravet. Password na footprint. Na njira njeru. Ona twamaka wekera thimu password. No ukona ni uracheat no ndungimenya. Ingira haria WhatsApp ukahingura group no kamiandika the late. Homes ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revision na KCB for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kana mwana tigaire. Heni. Gako ya andu eri. Ona ngenyita uguo ona late. Ngethi guthoma. Ati amokoro State University. Bane tugo gutwara university ire itaikaragwo muno. Etagwo Milayas. Etagwo Milayas University. Milayas University. CEO etagwo Akanieru. Na hiya noyo. Rege. No kemuania njira njeru. Kuona yo ngethio wana handu thale. Ingeraga tukuona. Ya kiraririria. Kabisa. Karibuni sana. Thank you. Good morning. Good morning. Ona no wekira ya birthday. Esire ne koi hando turethie. Niko celebrate mwana uyu witu. Ndio celebrate mwana uyu witu. Mwana uyu witu ri tukamwendithiria birthday njega. Yathie na mbere na gukumenyerera. Na vile mukorosti amesema. Wanjagia gutweka serious nginya maundu matabati gukoro serious. Nginya arenda kurira. Stacy, you need to behave this time. Akaidare mwana uyu. Ni ndirenda kuga ati Ngai augaga na mukoro uria igaga. Ati ungifuata Ngai. No, please. Te ama gutoria no nyue. Itakere ndarakinya.
Itekera kinya maguta. Arokanyo torero horo principal. Kai. Ta principal Antonio Horosio. Happy birthday. Thank you so much. At least tukimwe another one line. Double portion. Exactly. Yes. Oh, the tell go to our taru Ecclesiastes. Na wao godea Erika tethiaga aigirete muthikiriria straight up he ne wa iciro kinya ne andu me Canada mohoro kindukia ndukiri mwana uyu na ndukamuhunjirie please kiundu ya Friday kiundu kihiana yo DJ kiundu kia birthday wa mbere nyambe hure mwana kioyo haya urenda kwanirira miato no ajigua ndakoigua ya kwenda ceraga na athuri Oguo ni uri onawe the links nukoguo ri ngurubu ciothe menye ni ire roragwo aya ruri na muthuri ndagikaga ati mothe kwena mea mothe kwena mange maingi gatonye kiuga ndwahitha gatonye kiuga ugakigira mothe atene atigia okere save riu ngithi kwe mwana kio yungi gwitwo ndegwa ndegwa ni wega na tugacokeria Ngai ngatho ni hau agukinyitie na ukorwo gikungwira mwaka ungi hena ingi muno mwaciaranirwo nao niambia gututara ekeregi ndauma na memo riu njikia ndemuinire kana murakienda njikia ati so Ngai akurathime ongerere miaka mingi akuhe ugima mwega wa mwiri na akuhe indo nyingi wendwo ni mahiu wendwo ni Ngai na wendwo ni andu atoria kohera thiugire Nestesia konyitete microphone ono yana araguthirwo ne kada cia turera aje kuhujia otore gukwira mwana wito ororo no oreta ore onge mwana wito ri kukuria bati bayo ndirenda muhe mumuhe gathemba mumuhe mweke no waria uru yes ha live katemano aya hena torotisa gando guko Kokoda gomo Israel birthday very simple. Omwere DJ Dibul. Have a blast. Ekavere keki ya Kabagara ni hindi tureciria ni kurugwo na tuga ire gukite ndiuma ya Kabagara ni kwenyukangaga tuthondekerwo njege rugitwo na Raha Premium ngano turenda mutu wa ngano wa Kabagara yes mutu muhetokio wena nginya kebs na nduri aflatoxin rira wena igongona riothe ria birthday chama uthoni igongona regera birthday birthday to niyo ikuo muthi turario horo wa Kabagara Raha Premium ngano turugeitha yes tuthomerwo mohoro mko na challenge tujawa ikosa mimi niko na challenge yes anti uko na challenge mimi na support yako uko na challenge mimi niko na challenge yes uko tukimaliza news mimi niko na challenge ya Gathemba tumeanzia mwaka na yako ni gani tukirudi acha tusome news tusome news